אדוני צבאות עמנו מסגבלנו, אלוהי הכוסי לאדוני צבאות אשר אדם מותח בך, אדוני יושיע המלך יענינו ביום קוראינו, יתגדל ויתקדש, שמח הבא, ועל מדברי הקירותי והמליך מלכותי ויסמך פורקנך ויקרא ומשכה, וחייכון ויומכון וחייכון את ישראל, ועגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמר הבא מברך נעלם ולעלם עלמיה יתברך משתבח ויתפאר ויתרמה מנרסו ותדל ויתדל ויתדלל שמר הקודשה וליחוהו נעלה מן כל ולחדה שלידת ישוח אתה ונחמת אדם רם בעלמה ואמרו אמן והוא רחום מחפל אבון מלוי השקיט ולבל השוע פה וליעיל כל חמתו אדוני יושיע המלך יעננו ויום קוראינו ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד